chwilota. Dwi e ddim yn unig am y pethau gwyllt, mae e hefyd am y pethau dof. Falle newch chi nabod hwn, y maru air mwyaf hyfryd a dwi'n caru i arogl nhw. Os newch chi rwbio'ch bawd ar y petalau, a'i wynto i fewn, mae'n hollol, hollol hyfryd. Wyn nhw'n arfer cael eu alw'n berlais y pot, ond nid oherwydd eu bod nhw'n cael eu dyfu mewn potiau, ond bod nhw'n cael eu defnyddio mewn potiau. Felly mae'r planigyn gyfan yn fwy tadwy. Y dail ma'n hyn yn gyfoethog o starch, felly yn dda i dewhau cawl neu stiw, fel byddech yn defnyddio tato. A'r petalau ma'n hyn, mewn cacennau gwych neu buns, unrhyw beth allan o does. Achos mae lliw'r blodyn yn treiddio drwy'r toes a'r pethau chi'n pobi, ac mae'n rhywbeth hwyl i wneud. Pobl yn meddwl bod chwilota mond am y pethau gwyllt, ond os ych chi'n ystyried bod pob planigyn yn wyllt yn y man cynta, ac mae dynoliaeth sy'n bellach wedi labelu pethau, yna mae dy fyd yn fel.